Thaina mamangai khulamada lairang amadi lesna kaubi masak matau yamna phajabi thabak khudingmak haibi masil manau ani khak lairamme lairang na maseni lesna na manauni makhoi ani maksi khulakpa ngamtha amadi tampaki masanupi ni ngamtha matam ayambada khulgi nupa singa punduna yu thaktuna lei mana yu thaklingai yumgi amatta khalamde khulakpani haibadani maral mathum laibanatte subna tangi mingthondang oiramme tampak masayam na solammi thabak akanba amata tauba ngamlamde lairang amadi lesna masin manauna mapa yaudana saukraba makhoigi lobukta phau thaduna yum pujaramme nongmata mapana lobukta satuna lau yengba tauramde ngauba yaba ngaururaga sak saramdai matamda hanjilaklamme sak saraga amuk ngauba chatki adubu ngamtha yu thakchaba taragasu matu masa singbudi otpi naibiramde masanupi anina mama mapasi ahan osilakle aduna makhoina suduna nungaina thamgani haibagi asada waraba suwana hona jaramme kul asigi mipum khudingmak lau bana sinphamni adubu lau suriba khunjasing adudi nupa ngakta oiramme lairang amadi lesna makhoi anidani nupi oiribasi khungi leisabi singdi mayumda make semnaduna phi sanaraga nungaina leithoknarammi adubu khungi make semduna mafi maron ananba setuna lairibi leisabi singdagidi ake amau yaudrabi makhoi anina sakta suda phajaba helamme khungi miyamna makhoi anigi thauna phaba matau ubada thagat narammi pakhang khudingmakna makhoi anibu aduki matik pamlamme adubu ing tapsabi mataududa haijaba ngamlamde ayuk anganbada hauduna chak ensang thonglamlaga mama pijaramlaba matungda makhoi anigi sakyom yomduna lobukta thabak suba satlammi makhoi anina lobukta sakhibadu ubada khunjasingna asumna sona hawi kayada suba nomba kaliba masin manawno makhoi gumba nupi asidi malemda atangbani mama nabi singna make semduna mafi marol anan baset chaduna leithoklibani aduga makhoi anina ke bananba phawba khangdana mayum puri bani do aikhoi gi khulakpa sisu wakhaldi yaumande masanupi leisabi anina lau uraga sani haidana sari basibu amana amuk khomme mane masanupi sina lau inkol hola jaribadu nong mata satuna yengsinbaga natte nong phung anbadagi khungi yu thakpa kharaga pullaga leithoklibani adubudi aikhoina hairubadi yaba natte do khunsigi khulakpani dana asumna khunjasingna hainarami saukraba lokhamduda leisabi aniduna lau lingbadu ubada lauthangnaba singna asumna sonnai nupi masa nakhoina sinanaw anina haitaba thabaksi leiteda ko nakhoi anigi namanapa animakti nungaina saribani do hono thabak subada nupa nupi khaiba yade asumna lauthangnariba singna makhoi anibu thagat pirammi khunja singna lau unariba maphamsi makhoigi khuldudagi yamna lapi maramasina lauba misingna makhoigi longmanakta sangmasa ama saba haibasi tangai phadaba ama oiramme lairang amasu leisna makhoi anisu sang ama saba pamlammi adubu khut changba thabak ama oibana makhoi anitana tauba ngamlamde aduna makhoi anina mapada hairurasi hainarammi mayom hek halakpaga makhoi anina mapada haijarammi babung aikhoigi lokhamda sang amata sabiyo ibema sanga sarunu karibu kanani ngaihak tang satluraga halakadabudubu sangdu mallaga mangkinabani babung haujikti nongju pantha yoksilakle laudi uba hawbada ngairi hayeng akhoina lauda thabak suduna leiba matamda nong taraklabadi kamdawni yumsu lapanina kadaida nong thuptawribano ihe ipana haribatuda tongne nong karisu suraklo sei karigumba nong sugadabagi mame hek uragana lau saluraganu matang aduda tampakna hairaklamme moi pabunggi wado wana cheta nongbu suni suroi haibabu kanana tambang amdawribano isanupi anisina ngasi phawba moi pabung yaudana hona jaribase moi pabungna nongmata satuna yengsiluba natte angang sina
sang masa amatang saw haibasi phawba saningdribasibu karigino ihe tampak aina saningdaba natene sangdu sarga karibu kana dawribage sang sabado aingoda hairakan kanadano ma hairuro asumna mapadu thabak suba tanan khiduna sang saw haiba yaramde masin manaw animak wakhal yamna nungai jaramde makhoi ani mapana yaraktrabaduda wa makha tadre masil manaw anina sang sadaba yade khanduna singdagi u khara yanduna lawphamda sang sanaba puraknaba hotnaramme asumna u honba matamda numit masing phana yamna sanglamme u honbagi aroiba numit tumadi makhoi khara thengdokre numit tabana hankiduna mayumda halakpa matamda chanchat chatlamme tampak masanupi anibu dhari da phamduna ngairaga leiramme masanupi ani ubamaktada pakhatna hairamme imagi bema karigino ngasidi thenglakliba imadi nakhoini halakmandrabaduda nungsa thiruredana ima ngasidi lawgina pi khara sengdoklamba aduda thengdokre matungdadi thengdanaba hotnage asumna mama masa makhoi ahumdu wari sanaraduna harau harau sak saminaraga pothana kre mathangi anganba ayukta masin manaw anina chak inchang thong thaklamduna mama mapagi sem saraga thamlammi mamlinge matamdagi maira ama paiduna lawphamda satki makhoi anina wana hotnajaduna sangdu saba haurammi numitu nungsa yakna sarammi ikhang khangodana nong mapaina musuk muna akhak arauga loinana pairaklammi lairang amadi laisna mataudu ubada akiba poklammi haringe matamduda nongdu makhoigi manak yoksillakle mayomda hanbasu nanglaroi sangsu semba haurakpada ngairi kadaidabu nong thuptuna laigani khanbada mathwai waramme masena mafam asida asum lairabadi chotlagani manak nakpada hauriba uzau pambi asauba amagi makhada thuplurasi hairamme makhoi ani yamna thuna uzaudu tamna chelamme nongduna kanba henman khibana uzau aduna makhoi ani bu ngakpi bangamlamde masin manaw ani du nongna pungchot chotpa makhai thak thak niktuna khanglamme makhoi ani na saba haujaram basang adusu nungsitna mafam khangdana humdokpi khre matamasida laisnana hairamme ise aigi isase ingbana karino ma tawre isegi bema laisna isesu kari haigadabano khangdre aikhoigi mateng pangbinaba haijagadaba kanagumba amatasu ukhidre yumda hansi harabasu nong nusit marasida karamna haluni phare ngaihaktang panduna yengkisi isegi bema nang warabasuwana ngaihaktang khango lairang manaw nupigi khanbada yamna wajarammi upai leitaduna lairang na nong thakta yengkhatuna laurammi isil inaw anigi sang amakhak sabang amba miyoi kanada aiga lohongani haina hairammi lairang na lauduna hairiba wahaidu sauraba lairen nupa amana tahaurammi khudak aduda lairen aduna khudakta masin manaw anigi lawphamda phajaraba sang ama sabirammi sangdu saba loibaga akanba nong nungsit adusu adumak lepkhre lairang amadi laisna makhoigi lawphamda lakpa matamdadi masak matau phajakraba phibam murti sung phiran chana phajaraba nupa amana makhoigi sang ama saba loiduna lairamba uramme lairang nupadu ubada apam nungsi phawramme adubu nupa oina uribasi lairang khaktani laisnagi mitadi nupadu lairen oina uramme lairangna nupadugi manakta sangsinge tauba matamda laisnana khamlamme ise sangsibu saribasidi mi natte laireni mase asamba lairen mande laina onba male laisna kadaidagi laireno ada leptuna lairibasidi masak matau phajaraba nupa amani nangbu udabro haujikti isil inaw aikhoinigi awabase taibang mapuna ubibadagi tamba nupa asibu thabirakpani aina haikibagi matung inna ai nupa asida lairagani laisna masena hairiba wadu yamna ngaklammi mahak mamit naiduna hanjin yanglammi adubu magi mitadi lairen oina urammi masena lairen dugi manakta sangsinduna wari sahaba mataudu ubada yamna ngaklammi mana masegi mathakta wangang bangam dabana masena haribasi sumnamgani khanduktuna
mahaksu lairendubu mi ama oina ubagi maongda toksinnarammi adubu mahak wakhal chamamnarammi numit asidagi lairanga lairen nupa aduga nungsinakhi makhoini yamna nungsinnarammi numit khudingi masil manau anina sakyom yomduna lawphamda zatuna lairen nupa aduga samin thakminnai haujikti laugi thabak khudingmak lairen nupa aduna ningthina tawbirammi masin manau anidu pothajaba phangjarammi makhoi ahum harau harau loina jai lairen nupa aduna makhoi anibu umangda pubiduna punsida amukta phawba sadriba mahau leira leiraba uhai makhal suna pijarammi masida natte phaja phajaraba lei makhal suna hauraba luraba isingna koina senba phajaraba mafam kayadasu pubirammi lairang amadi lairen nupadu yamna nungsinakhi makhoi anigi nungsinabasi nongma nongmagi hengalaklammi nongmadi laisnana lairen nupa aduda hanglammi ibungbu kadai waidagino isan nabungsi thaplaba mafam amadagini ibungi ima pabadi lairibra isalibema aibu pokpiba ima pabadi aina wakhal tarakpa matamda lairamdre aidi naitom taba pusini adubu haujikti nakhoi ani thengnabadagi aigi punsi se mahau thorakle ado ibungi mingdi kari kaubage aigi mingdi nakhoina kauningba ama hekta kauba yaida laisna lairen nupadugi maramda khangninglammi adubu hangmallabadi sauраktuna masin manau anibu sakhigadra pakhatbadagi hanglamde lairangi mitadi lairen nupadu masak matau phajaraba nupa ama oina ubana karisu kiramde makhoi anidi yamna nungsina laiminnarammi adubu laisnagi mitadi lairen oina ubana manakta phawba naksinba kibadagi lapna lairammi nongma makhoi ahumna sang mapanda phamduna wari sanaringai lauthangnabu nupa kharana lairang amadi laisna anigi mayaida lairen ama phamduna leiba urammi makhoina hairammi amuzao yangun he khulakpa ngamthagi masanupi anigi mayaida lairen achobamma kunduna leiribase makhoi anibu khangdaba satlo itaw khangdaba sumande masin manau anisina lairen siga onsinadana karisu thawa sadaba makhai wari sanaduna lei masidi makhoigi manakta lona sangsinduna kari kari hainaribano haibado tathoklusi asumna nupa aniduna lona sangsinduna makhoi ahumgi wari tathoklamme haujikti nupa aniduna wari pumnamak khangkhre lairen asi lairanga koinare haibasi khanglamme makhoigi wakhalda lairen si lai phattabana onduna masin manau anigi mamitta nupa oina uhunduna sananaba tawribani haina khanbadagi yamna thuna khulakpa ngamthagi manakta laklamme aduga wari pumnamak tamlamme ngamtha wari du tarubada yamna sauramme kari haiba aigi isana pibu lairen mana namthak tawraga sage tawrumlaba phai aina lemna khak tharoi khungi nahasinga punna makhoigi lawpham tana laklamme matam asidadi lairang amadi laisnadi mayumda halaklamme makhoi anidi mapana lairen adubu hatpa chatkhi haibasi khanglamde tampaksu masigi wari amata khanglamde masin manau aninasu mamada khanghallamde ngamtha amadi khungi nahasing aduna sangi manakta lona sangsilamme matamaduda lairendu sangi mapanda kunduna lairamme hariba tanjadu loduna ngamthana pairakpa thangsang aduna lairengi makoktu kakthatlamme lairen nupadu khudak aduda sikhi lairen dugi makoktu ngamthana puraduna umangda leiba turel amada langthakre ngamtha amadi nahasingdu mayumda yamna harauna halaklamme khulgi naha mayamdu ngamthana mayumda puraklamme sak pijaramme lairang amadi leisnadi mapana mi puraktuna sak pijaribagi maram khanglamde isam samna pijari boy ninglamme leisnana mapa amadi khulgi nahasingaduna wari sanaba khudingmak tahauramme masidagi leisnana maseda mapana lairen nupadu hatkre haina tamlamme lairang karidi haijaba ngamdaduna mamittagi mapi taduna kapjaramme lairang numidang ki sak phawba sadana phamungda kaptuna lairamme maha kaplambadagi adumak tumthakre
ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯄꯥꯈꯪꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯂꯪꯊꯕꯤꯔꯝꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯗꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯎ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯠꯂꯝꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯆꯠꯈꯤꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯃꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯃꯆꯦꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯆꯦꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯆꯦꯕꯨ ꯋꯥꯔꯨꯒꯅꯨ ꯏꯆꯦꯅ ꯃꯥꯟꯖ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯆꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯟꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯣꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯃꯛꯇꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯂꯩ ꯑꯉꯧꯕ ꯈꯔ ꯁꯥꯠꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯗꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯦꯛꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯥꯠꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯖꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯃꯨꯕ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯔꯒꯅꯤ ꯊꯧꯔꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯩ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯜ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯅꯆꯦꯒ ꯊꯨꯡꯅꯔꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯇꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯆꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯅ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯄ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯕ ꯉꯝꯊꯥꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯄꯥꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯒꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨꯋꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯉꯥꯎꯕ ꯉꯝꯊꯥ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯩꯁꯅꯥꯕꯨ ꯄꯪꯐꯨꯗ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯆꯤꯟ ꯆꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯕꯤꯕꯁꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯔꯩꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯔꯛꯂꯒꯦ
Hairiba numit asigi numidang Khumlen Manglanda Mase Lairang Laklamme Aduga Hairame Isegi Ibema Laisna Nahak Mafamduda Adumak Lairabadi Soidanamak Awaba Taragani Aduna Haying Nong Ngandringay Yum Thadoktuna Awang Pangna Satlo Sum Satlaga Turel Ama Lairamgani Turel Dulanduna Satlaga Mayam Gamanadaba Sanamasugi Uhay Panba Upambi Amakag Tengnagani Madugi Makongda Nahak Layo Nahak Soidanamak Maharani Amasu Oigani Aduga Nasanu Pataretki Mama Oigani Wahay Singsi Hiramduna Adumak Mangki Laisna Puk Hagwatlamme Masena Mamangda Hiramba Kutingmak Pangtuk Nanaba Mapi Marol Yom Silame Nong Nganba Ngairaga Lairamme Matangi Numit Nong Ngan Thorakpa Matamda Mayum Thadoktuna Satkre Mahangna Asum Lakpa Matamda Tureldu Tengnaramme Masena Haiba Kutingmak Loinamag Sumlamme Asum Lakpa Sina Upambidu Ure Mahak Lamsang Lakpagi Waman Kiduna Upambidugi Makongda Potharamme Matamaduda Laibak Tugi Ningthau Manai Kharana Mabu Tengnavadagi Konungda Puraktuna Ningthauda Sinaramme Hariba Laibak Adugi Ningthau Pamhaibana Laisnabu Ubamaktada Apam Nusi Poklamme Numit Asidagi Ningthau Pamhaibana Laisnabu Magi Nupi Oiduna Maharani Pamthon Haplamme Ningthau Pamhaibagi Hanagi Nupi Ani Lay Adubu Nupi Animag Mana Pamna Laukiba Oiramde Mama Mapana Sinduna Laukiba Oirammi Hanagi Maharani Siza Amadi Asangbi Mabuk Patabini Makoy Animag Masa Amata Poklamde Ningthau Pamhaibana Laisnabu Yamna Nungaina Tambirammi Asumna Nongmanong Mahokibana Hauzikti Laisna Masa Unabaki Matam Oirakle Laisna na Masa Unaramday Matamda Mabuk Patabi Mase Anina Maibi Aduda Sel Piduna Hairamme Ima Maibi Ngasi Laisna Pokadoriba Masado Aikoida Sinabiyo Aduga Masida Lairiba Sagol Masase Laisna Pokpa Masani Haibigadabani Ahoy Pagani Maharani Ibema Aidi Selbu Pangani Hairabadi Nakoina Tau Haivado Kudingmak Tauzage Laisna Masanupa Masak Matau Pajaraba Ama Poklame Adubu Mahakna Wakal Taraktringai Maibi Aduna Angang Adubu Maharani Siza Amadi Asangbida Pikirame Makoy Anina Kanasu Uhandana Pikliba Angangdu Turelda Langthaki Aduga Ningthauda Makoy Anina Laisnagi Masa Sagol Oina Pokle Hairame Pamhaiba Ningthongna Wafamdu Thajadabadagi Sanglaga Yengluba Matamdadi Sagol Masa Ama Lairambaduda Thamoi Kaikre Maharani Laisna Wakal Tarakpa Matamda Taurom Liba Matau Aduda Ngaklamme Mahakna Hairamme Karino Aigi Sadi Maharani Ibema Ibemagi Isadu Sagol Oina Pokle Kari Haiba Madu Oitoktavani Aigi Isagi Nungsiraba Konjeldo Aina Tahawi Aduga Sagol Oina Pokle Hariba Sibu Karino Sagol Masadu Konunggi Mapam Amada Yoklamme Asumna Mathangsu Laisna Masanupa Ama Poklamme Madudasu Makoina Sinaduna Angang Dubu Turelda Langtuklaga Ok Masa Ama Oina Pokle Haijilame Asumna Laisna Masanupa Taret Surakle Adubu Mase Patabi Singna Sinduna Aranba Tahalamme Hauzikti Laibak Tuki Mipum Kudingmakna Maharani Atonbidu Sa Ngakta Oina Pokle Haiduna Ya Launaraklamme Miyamna Hainariba Mayamdu Taruba Matamda Ningthau Pamhaiba Sauningba Phauraklammi Tasengna Mahak Puksel Honglaklammi Aduna Laisnabu Papsialaba Mi Amani Haiduna Sa Kaina Thalaba Umangamada Mana Pokpani Haina Phaduna Thamliba Sa Singaduga Loinana Umangduda Thakinaba Hotnarammi Matawasida Laisna Thamoi Sokna Kaptuna Haijarammi Iningthau Nanainubibu Thajabiyu Aigi Sasingdo Taibang Miyoiba Oina Pokibani Isabu Kanagumba Karana Lautunaduna Mangan Kibani Asumna Hauzikti Laisna Umang Aduda Tadoktuna Tambiramle Laisnabu Konungdagi Tantokiba Asida Maharani Siza Amadi Asangbidi Adukimatik Nungairammi Asumna Nongmanong Mahokiduna Hauzikti Sahi Kaya Parakle Handak Marak Laibak Asigi Nupisingna Turelda Ising Sokpa Satpa Matamda Turel Mapanda Hauba Uzaw Aduki Makongda
angang nupa masa taret khak sanaduna lairamba thengnaramme. Angang singdu nupi singdu uba matamda ising manungda lupthakhi. Asigumba thaudoksi toina thoklakpadagi ningthaugi nakong yaukiramme. Ningthongna manai khara thaduna yenghallamme. Manai kaya marumna turel aduda satlaga yenglamme. Matam adudadi angang amatta uramde. Praja miyamna ising manungda lupthakhi haibagi matung inna masi khara pan thingduna ising sitlamme. Asumna ising sitpa matamdasu angang amatta uramde. Ningthong manai singdu konungda hallage taurakpa matamda masak matau phajakhraba angang nupa taret khak turelgi mapanda hauba uzau amagi manakta sanaraga leiba thengnaramme. Manai singaduna angang nupa masa taret adubu konungda puraklamme ningthauda sinaramme. Ningthongna angang nupa taret adubu hek uba matamda nungsiba phawramme. Mamitta masa ama phawba uzaba phanglakraba mahakna angang singdubu uvada masa oina khanjaramme. Ningthongna hanglamme nupa masa nakhoibu kana gi masa singno. Panthau manba aikhoibu pokpiriba ima ipagi masak ngasi phawba khangjade. Ningthau pamhaiba angang singdugi wahi tarubada ngaklamme. Mana hangba yaba hanglaba matungda angang singaduna akangba lei ama ulamme. Angang singaduna makhoigi mama asengba aduna paiba matamda hairiba leisi ningthina salakani hairamme. Pamhaibagi taloi ani kauthokduna pahenba matamdasu leidu salaklamde. Haujikti ningthau pamhaiba singnaba hengalaklamme aduna hairamme. Taribra inaisa nakhoi kana lei. Haujikmak umangda satuna maharani leisna thiduna porakadabani. He taibang mapu aigi taloi leisnabu tekta kaidana lehenbiramuko. Manai singna khonglei thuna satuna umangda leisnabu koithi thirammi. Kaina thangda sang masa amagi manungda leisna thengnaramme. Hariba sangdugi manungda leisnana mahakna pukhiba sa singdu masada masagum yokpiramme. Leisnabu ubamaktada ningthau manai singna khurumduna haijaramme. Maharani ibema nanai aikhoi ining thoki ya thangi matung inna maharani bu lauba lakcharibani. Leisna mapuroibana lauba lakpani haibaduda yamna harauраmme. Manai singaloinana konungda laklamme. Konung hek yaubaga ningthauna leisnada khuitharaba lei adu piramme. Leisnana leidu paiba matamdadi yamna phajaraba angauba masugi lei ama onthoraklamme. Leisnana leisi hek ubamaktada khangle. Matamamada masiena paiba matamda salakhiba leidu khangning ningsinglaklamme. Masigi matungda haujikti makhoina khangle. Angang nupa masa taret asigi mama asi leisnani haibasi. Ningthau pamhaibana leisnagi angang unavada yaukhiba maibidu kauramme. Wahang pahang tauramme. Matamaduda maibi aduna kiraduna asengba wari pumnamak lithoraklamme. Haujikti wari asengba pumnamak khanglakle. Angang nupa masa taret asi ningthau pamhaiba amadi leisnagi masa oiramle. Maibiduna amuk hairaklamme. Iningthau nanaibu amukta ngakpiyu. Nanaidi maharani ibema anina tau haibagi aduk taujakhibani. Kari haiba? Ima maibi matamaduda ima maibina ingonda wa amakhaktang haibiramlabadi aina kayagi matik penjeramgani. Phai nangsu haujikti fataba thabak tawrabanina nangsu ngasidagi konung asida amuk hanna karakpa yaroi. Laibaksi thadoktuna chakhigadabani. Aduga mabuksel sengdrabi nasagida khanbi nakhoi anibusu ngasidagi leisnana leiruriba umang aduda napunsi chuppa lelugadabani. Nakhoi ani nasakto ulagano chatkhrusalu. Iningtho nanai nupi aikhoibu amukta tingakpiyu. Aikhoi matungda amuk hanna tawjararoi. Asumna Panakana haijarabasu ningthongna tabi khidre. Manai kaya thaduna makhoi anibu umangda thadoklamme. Masigi matungda ningthongna amuk leisnada hairamme. Ai nangina phamda yamna lankre. Leisna aibu amuktadi ngakpiyune. Iningthogi maphamda aina saubagi itik lejede. Ningthongna khomme haujikti aikhoi anigi sanupa taret phangjare. Ngasidi
Ai yamna pele. Laibak miyam mamangda. Aigi isanupa taret lay haiduna kangalagani. Ngasidagidi aikoy punna nungaina lairagadabani. Isanupa taret sina mapa aigi ihut silawragadabani. Ningthau aigi sadanawda kaidawnungda mutpa lairaroi. Masigi matungda ningthau pamhaibana laibak miyam pumnamakta masanupa taret lay haiba kanghallamme. Mama mapa oiriba makoina masanupasing asibu karamna ngasi phawba hinglamlibano haina hangluba matamda masanupa ahal aduna hairaklamme. Ima aikoibu turelda langthoklambadagi nupi amana kanbiduna yokpirakhibani. Puksial saurabi nupido lairang kawi. Aikoi isil inaw taretpu mahakna ima sakna yokpirakhibani. Aikoina wakhal loksing khara khara laklaba matamda mahakna aikoida wari pumnamak libiduna aikoigi imadi laisna kawi hairaklamme. Mahakna laisi piraktuna aikoibu pokpiribi ima aduna paiba matamda salakani haina haibirakhe. Laisna masena mahaki thawai oiriba masa singbu yokpira itabada mamittagi mapi tana kaplamme. Hairiba numit asigi numidangi matamda laisnagi khomlen manglanda mase laklamme aduga hairamme. Isegi laisna nahak haujikti awabagi matam loikre. Ngasidagi nahak nasanupa taretki mama oiduna laibak asigi matik sarabi maharani oina nungaina panba oizero. Matam supada nungaibata oyo. Asumna haujikti laisna masanupa taretki mama oiduna laibak asigi matik sabi maharani oina yamna nunga yaifana pankhirammi.